Avant de plonger dans cette histoire incroyable, pensez à vous abonner à la chaîne et à activer la cloche. Ici, chaque récit a quelque chose à dire, et vous ne voudrez pas en manquer un seul. Le soleil déclinait lentement derrière les collines boisées de Willow Creek, une petite bourgade du nord des États-Unis que même les cartes modernes mentionnaient à peine. Les habitants vivaient à un rythme ancien, entre traditions oubliées et silences épais. Il y avait quelque chose d'étrangement figé dans le temps ici, comme si l'endroit lui-même refusait de suivre le monde moderne. Au-delà du village, un vieux pont en bois grinçait doucement au-dessus d'un ruisseau noir et froid. Peu de gens osaient s'aventurer de l'autre côté. Ce n'était pas une interdiction écrite, mais plutôt un accord tacite entre les générations. Une peur ancienne, héritée des grands-parents, transmise par des chuchotements au coin du feu, on ne traverse pas le pont après le coucher du soleil. Car de l'autre côté, la forêt n'était pas comme les autres. Les arbres y poussaient plus haut, plus tordus, comme s'ils avaient été modelés par quelque chose de plus ancien que le vent. Leurs branches s'entremêlaient au-dessus des sentiers, formant une voûte dense qui avalait la lumière. Les oiseaux y chantaient différemment, et parfois, au cœur de la nuit, on aurait juré entendre des voix qui ne parlaient aucune langue humaine. Ce soir-là, alors que le ciel se teintait d'orange brûlé et de mauve profond, une fine brume commençait à serpenter entre les troncs noueux. Au milieu d'une clairière, là où la lumière du jour osait encore effleurer les pierres humides, une silhouette frêle était assise près d'un ancien puits de pierre. Le puits semblait sortir d'un autre temps, couvert de mousse et craquelé par les saisons. C'était Abigail Moore, 8 ans à peine, mais avec une présence étrange, presque intemporelle. Sa peau couleur d'acajou absorbait la lumière dorée du couchant, lui donnant un éclat doux et irréel. Elle était vêtue d'une robe blanche, trop grande pour elle, aux manches effilées par le temps, comme si elle appartenait à une autre époque. Ses pieds nus reposaient sur l'herbe fraîche. Elle ne bougeait pas. Son regard était fixe, profond, presque trop calme pour une enfant. Ses grands yeux noirs semblaient scruter l'invisible. Il ne suivait ni les oiseaux, ni les papillons, ni les bruits de la forêt. Il fixait un point immobile, quelque part entre les branches et l'horizon. Son visage était impassible, mais pas vide. Il y avait dans ses traits la gravité de ceux qui savent. Une connaissance ancienne, lourde et silencieuse. Elle semblait attendre. Ou peut-être, veiller. Et même si tout en elle respirait la solitude, elle n'était pas seule. Il n'y avait pas de bruit. Rien que le souffle du vent qui tournoyait doucement autour du puits. Mais ceux qui auraient tendu l'oreille, vraiment tendu l'oreille, auraient pu entendre autre chose. Un grondement sourd. Un souffle ancien. Une pulsation venue de la terre même. Quelque chose veillait avec elle. Derrick Walsh était un homme brisé, oui, mais pas du genre qu'on plaint facilement. Il ne portait pas ses blessures sur le visage, ni dans les gestes hésitants d'un homme qui aurait essayé de se relever. Non. Il les portait dans ses silences, dans ses poings fermés trop vite, dans ce regard toujours fuyant et chargé de mépris, même pour lui-même. Autrefois, il travaillait à l'usine de turbines de Monroe Hills, une petite ville à 30 km de Willow Creek. Il y était mécanicien, un métier physique, répétitif, sans grande perspective. Mais au moins, il avait une place, un rôle. Jusqu'au jour où un accident, ou peut-être une erreur volontaire, mit fin à tout. L'explosion d'une conduite, une enquête interne, un blâme. Puis un licenciement sec. Brutal. Sans appel. Depuis, il errait. Vivait de petits boulots, de vols minables, de squats sales et d'alcool bon marché. Il n'avait plus ni famille, ni amis, ni but. Seulement une colère sourde qui grandissait en lui comme une moisissure, le rongeant chaque jour un peu plus. Il blâmait le monde entier pour ses malheurs, et surtout ceux qui semblaient encore purs, innocents, entiers. Comme les enfants. Et ce soir-là, il était particulièrement ivre. Un vieillard dans un bar lui avait parlé une petite fille étrange, qu'on voit parfois près du vieux puits dans la forêt de Willow Creek. Toute seule. Jamais effrayée. Le vieil homme avait murmuré ces mots avec une lueur superstitieuse dans les yeux, presque comme une mise en garde. Mais pour Derrick, c'était une opportunité. Dans son esprit malade et tordu, cet enfant était devenu une cible. Un moyen de canaliser cette rage impuissante. Une proie silencieuse, offerte par la nuit. Il marcha des heures.
L'alcool dans son sang lui donnait des hallucinations, les arbres semblaient se pencher sur lui, comme pour l'observer, ou l'avertir. Le sentier devenait de plus en plus étroit, les ronces s'accrochaient à son manteau. Mais il continuait. Poussé par quelque chose de plus sombre que la haine. Ses bottes s'enfonçaient dans la boue froide. Il transpirait, respirait bruyamment, les yeux injectés de sang. Et puis il la vit. Assise. Immobile. Près du puits, au centre de la clairière. Abigail Moore. Il la fixa longuement. Elle était encore plus étrange qu'il ne l'avait imaginé. Minuscule, avec cette robe blanche qui semblait flotter autour d'elle. Ses cheveux bruns tombaient en spirale sur ses épaules, et elle ne le regardait pas, comme si sa présence ne signifiait rien. Comme si elle savait déjà. Il avança lentement, un sourire mauvais sur les lèvres. Il glissa sa main sous sa veste, effleurant le manche rugueux du petit couteau qu'il gardait toujours sur lui. Juste au cas où. T'es toute seule, hein? Marmonna-t-il, d'une voix grinçante, presque caressante. La fillette leva enfin les yeux vers lui. Et ce que Derrick vit dans ce regard le troubla un instant. Il s'attendait à la peur, à la confusion, à la panique. Il n'y avait rien de tout cela. Juste une immense tristesse. Pas de larmes. Pas d'angoisse. Une forme de compassion ancienne, lourde. Comme si elle savait déjà ce qu'il allait faire. Et ce qui allait lui arriver ensuite. Elle parla d'une voix douce, presque trop calme. Non, monsieur. Je ne suis pas seul ici. Derrick s'arrêta, un peu déséquilibré par la réponse. Il plissa les yeux, scrutant l'obscurité derrière elle. Il n'y avait rien. Rien que les arbres, le puits, la brume et cet enfant si étrange. Tu mens, cracha-t-il, avec plus de colère que nécessaire, comme pour se rassurer. C'est toi qui ne vois pas, répondit-elle. Sa voix ne tremblait pas. Elle ne le provoquait pas non plus. C'était une simple constatation. Comme un médecin annonçant une vérité irréfutable, une maladie, une fin. Derrick sentit un frisson lui parcourir la nuque, inexplicable. Il tourna la tête à gauche, puis à droite. Toujours rien. Mais le silence venait de changer. Il n'était plus simple. Il était dense. Il pesait. Comme si la forêt avait arrêté de respirer. Comme si quelque chose retenait son souffle. Il voulut parler, mais sa gorge était sèche. Et Abigail continuait de le regarder. Le vent se leva brusquement, tranchant comme une lame d'hiver. Il descendit des hauteurs boisées avec la violence d'une tempête oubliée, fouettant les branches, soulevant la brume en tourbillons épais et effrayants. Les arbres eux-mêmes semblèrent frissonner, comme saisis de panique. Un fracas de feuilles, de gémissements, de bois craquant se fit entendre tout autour de la clairière, comme si la forêt entière se réveillait, mais pas pour accueillir. Puis vint l'odeur. Lourde. Organique. Un mélange de terre humide, de cendres refroidies et d'un parfum acre et sauvage, comme si le cœur même de la forêt avait commencé à pourrir, ou renaître. Derrick hésita une seconde. Mais la rage, l'orgueil blessé, et l'alcool encore présent dans son sang l'empêchèrent de reculer. Il s'élança d'un pas en avant, le corps tendu, prêt à saisir la fillette comme on attrape une ombre. Et c'est alors que ça arriva. Un grognement. Non, pas un grognement. Un grondement, profond et caverneux, venu des entrailles de la terre, ou peut-être du passé. Un bruit qui vibrait dans les os avant même d'atteindre les oreilles. Un souffle, lourd et ancien, comme celui d'un animal qui n'existe plus depuis des millénaires. Puis, des pas lents. Réguliers. Puissants. Derrick s'arrêta net. Le brouillard s'écarta comme déchiré de l'intérieur. Et là, entre les troncs, une silhouette gigantesque apparut. Pas humaine. Trop grande. Trop dérangeante. Elle semblait faite de racines noueuses, de feuillages noircis, d'écorces fendues, et d'os blanchis par le temps. Des branches pointues sortaient de ses épaules comme des cornes, et son torse battait lentement, au rythme d'un cœur qui n'avait jamais appartenu à un homme. Ses bras étaient comme des troncs tombés, mus par une force surnaturelle. Et ses yeux, oh, ses yeux. Deux lueurs bleues, pâles et brûlantes, fixaient Derrick avec une intensité glaciale. Pas de colère.
Pas de pitié non plus. Une justice silencieuse, comme celle des orages ou des montagnes. Le gardien était là. Il ne parla pas. Il n'avait pas de bouche. Mais sa présence hurlait plus fort que tous les cris humains réunis. Elle parlait directement à l'âme. Elle disait, « Tu as été vu. Tu as été pesé. Et tu as été trouvé coupable. » Abigail ne bougea pas. Toujours assise, paisible, les mains posées sur ses genoux. Sa voix, quand elle s'éleva dans l'air glacé, était aussi claire qu'un chant dans le silence. Il protège ceux qui ne peuvent pas se défendre. Ceux qu'on oublie. Ceux qu'on abandonne. Comme moi. Derrick sentit un vertige. Il recula, le cœur cognant contre sa poitrine comme un animal pris au piège. Puis trébucha, lourdement, tombant à genoux dans la boue froide et collante. C'est pas réel, bégaya-t-il, les yeux exorbités. C'est pas possible. Mais le gardien avançait. Chaque pas faisait trembler la terre sous lui. À son passage, les herbes se redressaient, les arbres se penchaient, et les racines jaillissaient du sol. Elles s'agitaient comme des serpents affamés, comme des veines souterraines ramenées à la surface par une volonté ancienne. Le couteau que Derrick tenait encore glissa de sa main tremblante, tombant avec un bruit métallique presque ridicule sur les pierres du puits. Il tenta de se relever, hurla, puis supplia. « Pitié. Je voulais pas, j'ai rien fait. J'ai rien fait. » Mais les mots étaient vides. Sans poids. Sans foi. Sans vérité. Le gardien s'immobilisa, à quelques pas de lui. Son regard perça à travers les ténèbres, jusqu'au fond de l'âme de Derrick. Là, il n'y avait rien d'autre que violence, peur, et vide. Alors, sans élan, les racines se dressèrent. Elles se faufilèrent sous le corps de l'homme, s'enroulant autour de ses jambes, de ses bras, de sa gorge. Non pour le tuer. Mais pour l'enfermer. L'engloutir. Et dans un dernier cri, Derrick fut tiré lentement vers la terre. Non comme une chute, mais comme une offrande. Il fut avalé par le sol, doucement, sans un bruit. Il n'y eut ni sang, ni éclat. Seulement, le silence. Un silence profond. Et une dernière feuille morte, tombant doucement sur le puits. Le lendemain matin. Le téléphone du poste de police de Willow Creek sonna à 6h24 précise. Le shérif Rachel Turner, encore en train de verser du café dans une vieille tasse émaillée, décrocha d'une main distraite. La voix de l'autre côté était nerveuse, presque paniquée. C'était Claire Reynolds, un retraité matinal connu pour ses promenades régulières dans les bois. Mais ce matin, sa voix tremblait. « J'ai trouvé quelque chose près de l'ancien puits. Faut que vous veniez, tout de suite. » 30 minutes plus tard, Rachel, flanquée de son adjoint, Marc Develin, traversait lentement le vieux pont de bois. Le soleil filtrait à peine entre les cimes brumeuses des arbres, et déjà, l'air semblait plus froid, plus lourd. Chaque pas sur le sol détrempé semblait éveiller quelque chose sous la terre. Quand ils arrivèrent à la clairière, Clay les attendait, immobile, les bras croisés sur la poitrine. Il ne disait rien, fixant le centre de la scène d'un regard inquiet. Au bord du puits, une paire de bottes en cuir usé gisait dans la boue, parfaitement alignées, comme si quelqu'un s'en était extrait d'un seul mouvement. Non loin, une empreinte gigantesque était profondément marquée dans la terre meuble. La forme n'avait rien d'humain. C'était comme si un tronc d'arbre, ou une jambe colossale, avait pesé là un instant. Mais ce fut la robe qui glaça Rachel. Posée sur une pierre moussue, comme déposée avec soin, une petite robe blanche ondulait doucement dans la brise du matin. Elle était propre. Intacte. Froissée seulement par la main qui l'avait arrangée, comme si une fillette s'était volatilisée sur place. « Où est le corps ?» demanda Marc à voix basse. Rachel ne répondit pas. Elle se pencha, toucha la robe du bout des doigts. Elle était encore tiède, comme si quelqu'un venait tout juste de partir. Un silence étrange régnait sur la clairière. Aucun chant d'oiseau. Aucun bruissement. Juste ce sentiment oppressant qu'ils n'étaient pas seuls, et qu'ils n'étaient pas les bienvenus. Rachel regarda autour d'elle, puis leva les yeux vers les arbres. « On ne reverra pas Derrick Walsh, dit-elle enfin, d'un ton calme et résigné. Marc la fixa, interloqué.
Qu'est-ce que tu racontes? T'as vu un corps, toi? Non. Et c'est ça le problème. Dans les jours qui suivirent, la disparition de Derrick Walsh fit brièvement les gros titres du comté, mais très vite, l'affaire fut classée comme une fugue probable. Ceux qui connaissaient l'homme savaient qu'il était instable. D'autres disaient qu'il avait sans doute été victime d'un animal sauvage. Mais les anciens de Willow Creek, eux, ne furent pas surpris. Car ce n'était pas la première fois que quelqu'un disparaissait au-delà du pont. D'autres bottes avaient été retrouvées. D'autres empreintes. D'autres silences. Et puis, il y avait cette rumeur. Cette histoire chuchotée depuis des années dans les écoles, entre les pages des vieux journaux locaux, ou dans les carnets déchirés des anciens chasseurs. Abigail Moore. Une enfant douce, disparue avec ses parents dans un incendie tragique, des années plus tôt. Leur maison, en lisière de la forêt, avait été réduite en cendres. Les corps n'avaient jamais été retrouvés. Certains disaient que l'enfant était revenu. Changé. Relié à quelque chose de plus grand, de plus ancien. D'autres disaient qu'elle n'avait jamais vraiment disparu, qu'elle était devenue la forêt. Et parfois, juste avant le coucher du soleil, des enfants qui s'étaient égarés dans les bois racontaient, en larmes mais sains et saufs, qu'une petite fille aux boucles sombres les avait pris par la main et guidés jusqu'au vieux pont. Toujours silencieuse. Toujours avec ce regard triste et sage. Et qu'à quelques mètres derrière elle, marchait un être immense, fait d'ombre, d'écorce et de lumière bleue. Un géant sans visage, mais dont la présence les avait fait se sentir protégés. Mais tous ceux qui étaient venus avec de mauvaises intentions n'étaient jamais revenus. Quelques jours après l'affaire Walsh, Rachel Turner retourna seule à la clairière. Elle y planta une pancarte, rudimentaire, taillée à la main dans une vieille planche de chêne. Elle n'avait pas dit à Mark pourquoi. Ni à personne. Juste un simple message, gravé au couteau. N'entrez pas avec de mauvaises intentions. Elle n'est jamais seule ici. Elle y resta un moment, immobile, le regard perdu vers le vieux puits. Puis elle posa sa casquette sur sa tête et repartit sans un mot.